opéra turc. Cher Évoué, voici le carnaval qui vient, et l'on danse à la fin du mois, s'il m'en souvient. Je voulais vous montrer une chose divine, un domino charmant que Gavarni dessine. Une surprise, enfin. Pourquoi venir le soir? Nous n'avons même pas le temps de nous asseoir, quand j'aurai, pour rester sur ces divans sublimes, encore plus de raisons que vous n'avez de rime. Il faut partir. Prenez votre châle, Évoué. Si je ne vous savais un cœur très dévoué et de l'esprit à flot, si vous étiez bégueule, je vous engagerais à rester toute seule. Car je crois qu'il s'agit d'aller à pas de loup, attaquer un défaut que vous avez beaucoup. Vous voyez trop souvent votre ami au King's Charles. Mais je ne veux savoir que ce dont tu me parles. Tortille tes cheveux avec des tresses d'or, on m'amuse, et volons sur l'aile d'un condor, jusqu'au pays féerique où les blanches sultanes baignent leur corps poli à l'ombre des platanes, et s'enivrent le cœur aux chansons du harem, sous les rosiers de Perse et de Jérusalem, tandis qu'en souriant, les esclaves tartares arrachent des soupirs à l'âme des guitares. Il était à Stamboul, un théâtre enchanteur, dont le sultan lui-même était le directeur. La musique et ses voix, l'altière poésie, les danses de l'Espagne et de la Moldasie enchantaient par l'accord des rythmes bondissants ce palais ébloui de feux resplendissants. Or, le sultan, naguère, en ses jours d'allégresse, avait dormi longtemps chez les filles de Grèce, et, versant des parfums sous le ciel embaumé, ainsi que Magdeleine avait beaucoup aimé. Et quand l'âge glacé tristement cette lave, il fut, à son hiver, l'esclave d'une esclave, qui lui chantait le soir de 12 airs espagnols, d'une voix douce à faire envie au rossignol. Elle avait les langueurs des filles de la Gaule, soit qu'elle soupirât la romance du saule, ou quelque chant d'amour plaintif ou singulier, sous l'habit provoquant d'un jeune cavalier. Mais sa pourpre, fatale aux amours des captives, buvait le sang vermeil des blanches et des juives. Et ses regards, emplis de force et de douceur, demandaient chaque mois la tête d'un danseur. Lorsque la favorite, avec ses airs de reine, apparaissait, portant la couronne sereine, dont les lys enflammés ruisselaient en marchant, tout le peuple ébloui du ballet et du chant tremblait devant son doigt noyé dans la dentelle. Un seul avait trouvé sa grâce devant elle, ardent comme un lion ou comme le simoun, un habile chanteur qu'on appelait Majnun. Or, ce jeune homme avait la perle des maîtresses, une blanche hourie qui, par ses longues tresses, jetait aux quatre vents tous les parfums d'Ophir. Paupières aux sourcils noirs, prunelles de saphir, gazelle pour la grâce indolente des poses, Normal dont la lèvre enamourait les roses. Nejun se demandait quel ange au firmament avait fondu pour lui des cœurs de diamants, lorsque, par une nuit claire d'astres sans nombre, errant par les sentiers du jardin comme une ombre, près d'un kiosque doré que les pâles jasmins et les lys aux yeux d'or entouraient de leurs mains, et sur lequel aussi dormaient dans la nuit brune les blancs rosiers baignés des blancs rayons de lune, par la fenêtre ouverte il entendit deux voix. L'une disait, c'était la favorite, « Oh, voix, ma normale, jamais le cœur des jeunes hommes ne s'attendrit, mais nous, ma chère âme, nous sommes douces, nos longs cheveux sur nos seins endormis ont l'air en se mêlant de deux fleuves amis. Les rayons de la nuit argentent nos pensées, lorsque, dans un hamac mollement balancé, entrelaçant nos bras, nous chantons deux à deux, ou que, nous confiant des flots hasardeux, et laissant l'eau d'azur baiser nos gorges blondes, nous en dérobons l'or sous la moire des ondes. La favorite alors, les yeux noyés de pleurs, voyait à chaque mot éclore mille fleurs, sur le sein de l'enfant rougissant et sans voile, et, le regard perdu dans ses yeux pleins d'étoiles, comme les océans du ciel oriental, était agenouillée aux pieds de Normal, et Normal, honteuse, au bout de chaque phrase, ramenait sur son cou sa tunique de gaze. Permettez, dit Majnun, montrant le talma, qu'ici je vous salue, et que j'amène ma maîtresse,
Il se fait tard et notre chambre est prête. Mais June fut le jour même admis à la retraite. Ô frère de Don Juan, dompteur des flots amers, qui dérobez la perle au sein meurtri des mers, vous dont l'ardente lèvre eût bu jusqu'à la lie les mystères sacrés de Gnide et d'Idali, avec vos doigts sanglants fouillez l'œuvre de Dieu, et vous ne trouverez jamais, sous le ciel bleu, si chastes lèvres, encore pleines de fleurs mi-closes, dont la pâle amitié n'ait effeuillé les roses. Toi qui, depuis longtemps, avec ton pied vainqueur, as foulé pas à pas les replis de mon cœur, blond dévoré, tu sais si j'aime le théâtre. Polichinelle seul peut me rendre idolâtre, et lorsque nous prenons des billets au bureau, c'est pour voir, par hasard, Gisèle ou de Bureau. Pour la grande musique, elle est notre ennemi. Les lauriers sont coupés et j'aime mieux mamie, avec la cradouja, suffisent à nos vœux, et le moindre trio fait dresser nos cheveux. Eh bien, ma pauvre fille, il faut parler musique. La basse foudroyante et le ténor phtisique nous font l'œil en couler si demandent nos vers. Duègne au nez de rubis, ingénieux au bras vert, ciel rouge, galonné de quinquets pour la frange, il faut décrire tout, jusqu'aux arbres oranges. La clarinette aspire à des canaris cris, et le bugle naissant nous réclame à grands cris. Donc, samedi prochain, nous dirons l'Europe, comme tombe le cèdre, au niveau de l'hysope, et comment, par quel joueur d'accordéon, l'opéra, devenu pareil à l'Odéon, a vu depuis 3 ans, au stade dédaigné, s'empiler en monceau les toiles d'araignée. Et comment il a fait pour trouver un ténor, des voyages plus longs que tous ceux d'Anténor. Après tous nos malheurs, et ton frac mis en loque, tu dois haïr Thalie et toutes ses breloques. Mais tu peux encore me suivre sans frémir. Je te promets ce soir ce bijou de cachemire, qu'un faible vent déterride comme les vagues, et qui passe au travers les plus petites bagues.